Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 12 Oktob. Nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie in fer resorti ki rezilta sa dezyenm tour eleksyon i montre ki lamazorite Seselwa i anvi en sanzman. In annan selebrasyon en pti pe partou otour Mahé, Praslin e La Digue depi yer swar e lazournen ozordi par bann siporter US pour son laviktwar dan sa eleksyon. Pli gran rasanbleman sa selebrasyon in fer kot United Square. Touzour dan bilten, Prezidan Wavel Ramkalawan pou zwenn avek Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie State House demen pour diskit lo bann laranzman tranzisyon. Plizyer mesaz felisitasyon sorti lokal e aletranze in ganny anvoye pour Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie pour son viktwar dan dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Annou vwar bilten an detay. Rezilta sa eleksyon i montre ki lepep i anvi en sanzman. Se Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie ki'n fer sa deklarasyon avek SBC apre ki Komisyon Eleksyon ti ofisyelman anons rezilta eleksyon e konfirm Dokter Patrick Herminie konman sizyenm Prezidan Sesel. Plizyer siporter parti United Seychelles ti'n rasanble an deor biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri granmaten, antretan ki Komisyon Eleksyon ti pe anons bann rezilta ofisyel ki ti konfirmen ki se kandida prezidansyel pour sa parti, Dokter Patrick Herminie, ki'n ranport plis vot e vin prosen Prezidan Sesel. An tou, Dokter Herminie in ranport 52.7% vot e son oponan, kandida prezidansyel Parti Linyon Demokratik Seselwa, Prezidan sortan Wavel Ramkalawan, li in ranport 47.3% vot pour sa dezyenm tour eleksyon, dan ki 65,212 vot ti valid. Dapre Dokter Herminie, rezilta sa eleksyon i montre ki lamazorite Seselwa in anvi en sanzman. Lepep i anvi en sanzman e pour nou ti kler ki lepep i le en sanzman. Akoz plizyer keksoz ti pe arive. Sa laklas mwayenn ki nou nou'n bati ti pe dousman, dousman ganny detri. E bokou plis dimoun ti pe vin pli mizer. Dimoun ti pe ganny difikilte pour viv, en. Dan en pei avek en bidze 13 bilyon roupi, i pa akseptab ki sa i ankor egziste. Rezon i senp pour sa. I senp, se ki ou annan en minorite ki pe pran tou, e lamazorite Seselwa, malerezman, pa pe ganny sa ki sipoze gannyen. Me nou bezwen revwar atraver taksasyon e lezot mezir, ki mannyer nou distribye nou larises pour ki sak zanfan Seselwa i kapab vin sa ki li i anvi. Dan ou speech, Dokter, ou'n dir ou pou Prezidan pour tou Seselwa. Petet pour bann Seselwa ki annan en pti krentif pour dir ou pe vin dray zot, ki ou annan pour dir avek sa bann Seselwa la? Mon filozofi lavi se zanmen ziz en dimoun si ou pa konn li. I annan en kantite bann keksoz ki'n ganny dir lo mwan, mon pou touy dimoun, met anba pon. Mwan, mon dokter, mon pa touy dimoun. Mon fer voudou, mon pa krwar dan voudou. Me i persepsyon, malerezman, ki serten dimoun i krwar ladan. So, bokou bann keksoz ki zot pe dir pe arive la, pa pou arive. Pandan lord ek lape, obviously, nou pou bezwen tackle bann problenm serye parey drog, me selman nou en pep ki pou viv dan laliberte. E napa personn ki pou perdi son lavi akoz son lopinyon politik. Sa mon kapab garanti ou, ni menm pa al dan prizon akoz son lopinyon politik, ouswa sa ki ekri lo Facebook. E konsernan tranzisyon pouvwar ant Prezidan sortan avek Prezidan elekte, demen le de dirizan pou zwenn dan en rankont pour diskit lo lafason ki sa pou deroule. Konmans avek sekirite pei. I en issue ki nou bezwen diskite, akoz sa i lakle pour mentenir stabilite. Anmenmtan, i annan serten desizyon ki zot in pran, ki nou, nou krwar zot pa ti dwatet pran, me ti bann mezir dezespere pour sak eleksyon, ki nou pou bezwen revwar bann taksasyon. E apre, en konponan enportan de tranzisyon, se sa handing over bann diferan minister, from the outgoing minister to the incoming ministers. Nou training i montre nou ki letan ou antre dan en landrwa nef, ou bezwen fer sa ki nou apel en situational analysis, nou pou tyeke, gete, and from there, nou ava deside ki plan aksyon nou pou al avek devan, tou an kitan an tet ki nou manifesto i dir ki nou la pour lamazorite Seselwa e non pa en minorite. Sa ti fason ki bann siporter United Seychelles ki ti'n rasanble an deor Komisyon Eleksyon ti akey Dokter Herminie, letan i ti kit Komisyon Eleksyon apre ki rezilta ti'n anonse. E lo son kote, Prezidan sortan Wavel Ramkalawan in donn son langazman pour kontinyen defann lentere Seselwa. I ti fer sa deklarasyon letan i ti pe adres bann envite kot Komisyon Eleksyon apre ki Komisyon ti'n anons rezilta granmaten. Mon debout devan zot konman en dimoun avek lafyerte, mon latet byen o, akoz mon'n servi sa pei avek dinyite, avek lwayote. E ozordi, konman en Seselwa, konman en zanfan sa zoli pei Sesel, mon anvi dir avek zot ki mon lafyerte i pa zis dan vid, akoz mon kapab regard an aryer e trouve egzakteman kwa ki mon'n achieve pandan sa 5 an. Me mon anvi osi dir avek zot lepep Seselwa, ki pou dir sa i pa dernyen fwa ki zot war mwan. Mon pou kontinyen debout pour tou Seselwa, espesyalman zot ki'n donn mwan zot sipor. Mon pou debout lo zot kote. Mon pou fer sir ki okenn form viktimizasyon, okenn form tirani, okenn form ki pe anmenn nou dan move direksyon, wi, i pou ganny ekspoze. E ansanm avek sa lekip ki annan dan Lasanble Nasyonal, ansanm avek zot konman bann siporter, pa bezwen per. Mon pou la e mon pou debout parey mon'n fer depi ki mon'n antre dan politik. Alor tanto, zot bann siporter LDS, pa bezwen santi zot sagren. Pa bezwen santi zot dan okenn form lentimidasyon. Pa bezwen santi zot dan okenn sagrinasyon. Debout fyer. Debout fyer. Parski LDS in anmenn en kanpanny ki prop. Nou pa'n bezwen aste en vot baze lo sa rezilta ki nou'n gannyen. Sak vot zot in donn nou volonterman. Alors tanto, sorti dan fon mon leker, mon anvi dir zot mersi bokou e annou kontinyen ranforsi nou demokrasi. Anse Aux Pins, en group siporter United Seychelles ti anba stasyon bis pe selebre laviktwar Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie, kot Maison du Peuple osi ti annan selebrasyon. Ver 5h30 bomaten, en group siporter United Seychelles, menm pa bokou, ti ankor devan Maison du Peuple pour kontinyen selebrasyon. En selebrasyon ki ti'n konmanse dek ki rezilta ti'n anonse. Kontan. Kontan. Degaze, met triko, bag dan transpor, desann, mont Mont Fleuri, esper li, kriy li, dir Maison du Peuple, nou esper soley leve, nou al dormi en pti kou, apre nou pe desann ankor. Selman Sesel i kontan ozordi. Ozordi i en laglwar pour mwan, ou konnen akoz? Ozordi, sa ki pa konnen pa pou zanmen konnen, me selman Sesel pou nepli pour son zanfan. Parey Wavel ti dir, Sesel pour son zanfan la. Me selman ozordi la, ozordi la, Sesel i pour nou. An kitan Maison du Peuple, en pti vire kot Lorloz. La, sitiyasyon ti en pe diferan. Ti annan en group dimoun la. Lale State House ti bloke avek konn e bann zofisye lapolis ki ti la. A en serten moman, lapolis ti bezwen met lord. Apre sa, sa bann dimoun ti disperse. Bel Ombre kot bazar, la ti en group siporter pe danse avek zot paviyon, touzour dan en latmosfer trankil. Mwan, depi ler mon'n leve, depi bomaten, mon pe selebre ase normal, akoz mon kontan mon'n sanz sa pei. Mwan ki ti met li la, mwan menm mwan ki'n tir li la, akoz sa ki'n promet, i pa'n zanmen fer nanryen pour nou pei. Anse Aux Pins, en lekip sorti Maison du Peuple ti ariv kot stasyon bis, e la osi ti annan en pe selebrasyon. E siporter United Seychelles dan rezyon Sid, Lwes e Les Mahé in eksprim zot lakontantman apre laviktwar zot kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie, dan dezyenm tour vot. Sa, pour zot mesaz pour prezidan elekte, Dokter Herminie, se travay pour tou Seselwa. Dan Sid, obor semen Anse Gaulette, Baie Lazare, bann siporter United Seychelles ti pe danse e sante pour eksprim zot lakontantman apre ki zot kandida prezidansyel, prezidan elekte Dokter Patrick Herminie, in ranport laviktwar dan sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel. Ozordi mon sitan kontan. Nou pe al travay pour lepep. Napa sa zafer kit devan, kit deryer. Ozordi nou dan gran lazwa, ozordi dan Baie Lazare, akoz manmay, akoz? Akoz nou vreman kontan akoz Patrick Herminie in fer li. Me selman nou le nou fer li pour bann zenes, akoz Anse Boileau dan Lwes, bann siporter ti'n zwenn vizavi laplenn foutbol. La, zot ti pe danse e selebre laviktwar United Seychelles. Mon santi mon happy, vi ki Anse Boileau, Msye Toussaint in gannyen. La prezan nou prezidan, Msye Herminie, in ranport sa viktwar. Mwan mon byen kontan akoz sel opsyon pour Sesel se US. Mon napa dout ki Dokter i en bon dimoun. I annan gran vizyon pour Sesel, pour lazenes Seselwa. E mon anvi felisit tou lezot parti ki'n pran par dan eleksyon. Mon a dir avek Dokter, personnelman, nou pa kapab batir en nasyon lo lakoler. Nou bezwen kontan nou dimoun, nou tou nou frer, nou res ini, me ozordi, permet US selebre. Sorti Anse Boileau, nou ti tras larout Anse Aux Pins, distrik Les Mahé, e de siporter US ti annan sa mesaz apre laviktwar zot dirizan. Mon dir Seselwa mersi bokou avek zot in fer, zot in fer bon pa, me selman en opsyon pour Sesel, nou'n resi kapab fer li. Dokter, i osi travay byen pour lepep. Annou get tou, annou pa get zis serten. E ki mannyer ou santi apre ki US, Dokter Herminie in ganny pouvwar? Wi, mwan mon krwar i ava travay. I vin la pour sa, i vin travay. I bezwen travay. Lopozisyon osi, met presyon lo li, i bezwen travay. Konpran? Nou serye siport malere. Ler nou ti ariv dan en lot distrik Les Mahé, Cascade, nou ti vwar serten bann siporter kot laplenn pe selebre. Apre sa laviktwar, nou santi nou kontan akoz en pe letan nou pe rod sa viktwar. Be ozordi nou'n win. Nou zwaye, nou tou byen enjoy parey ou war nou la. Mon dir mon prezidan, travay parey fodre. Get nou Seselwa, parey ou konpran, Seselwa ki'n met li la. Alors delivre sa ki Seselwa i anvi. Soley in leve lo nou pti pei Sesel, Seselwa. E lo kote apremidi, lamazorite bann siporter parti United Seychelles ti'n rasanble dan lavil, sirtou otour headquarters parti Maison du Peuple dan United Square pour al selebre laviktwar zot parti dan dezyenm tour eleksyon prezidansyel. En lot nou lekip ti al fer en letour laba. I In annan en espes leksplozyon lazwa dan lavil Victoria depi apremidi, kot plizyer milye siporter parti United Seychelles pe selebre laviktwar zot kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie, ki'n aprezan ganny elekte konman nouvo prezidan pei, e son kandida vis prezidansyel, Msye Sebastien Pillay. Selebrasyon i dan tou fason, serten ki pe selebre an group, an solo, an fanmir, antre zanmi, etsetera. Bokou zot ti volonter pour partaz zot lazwa avek SBC. Nou pe selebre nou laviktwar US, nou ti dir nou pou fer li, nou fer li. Ozordi nou selebre laviktwar, mon ker. US lontan pe espere. Set sa enn anba. Patrick Herminie vin nouvo prezidan, nou donn li tou nou konfyans. E nou pa pou regrete. Alor, Msye Herminie, i a travay pour sa 5 an, pour tou Seselwa. Ale US! Parey ou war mwan, mon napa T-shirt rouz, mon napa ni shirt blan. Me mwan Seselwa, mon enterese ek mon pei ki pe arive. En keksoz mon ti a kontan dir ou selman, Shirley, lafason ki lapres, mon apel li nou katriyenm pilye, nou lademokrasi. Me ki mannyer zot in kouver sa eleksyon depi premye tour ziska dezyenm tour, vreman enpresyonan. Zot in fer li byen balanse, zot in pez sa de kote. I vre, pa zot tou ki annan sa konfidans, oubyen sa mank laper pour zot met tou deor, konmsi. I annan zot en pe pli retisan ki lezot. Me selman, generally, konmsi speaking, zot in kouver sa eleksyon tro byen. Mon napa TV, mon ekout zot lo radyo, zot in donn mon rapor. Preski tou le erdtan mon pe konnen ki pe arive. Mon pe ganny sa byen kler, zot pe demann bann kestyon ki pou edik mwan egzakteman ki pe arive. Mon'n tro enpresyonnen e mon krwar zot in fer en louvraz ki vreman byen. Mon pa konnen konbyen zot ganny peye, me mon krwar zot saler i bezwen ogmant en pti git akoz zot in fer zot louvraz konman sa enn pilye demokrasi. Felisitasyon. Sa ki mon'n tande pour SBC, felisitasyon madanm, vreman. Fini pran pouvwar e nou'n fini gannyen, nou pou selebre e nou pou anmenn nou pei dan en pli bon latmosfer e linite e lanmitye ki zanmen deza annan Sesel. Toultan mon pe lalit pour mon parti. Mon byen kontan, mon pe selebre mon parti. Ale Patrick! Premye round nou soufle li, dezyenm round nou... Zis mazin en pye koko. En pye koko. I annan letan ki koko i pri dan brans. Depi premye round fini pri dan brans. Dezyenm round, zis nou sek brans. Tou Seselwa anmize. Nou pe kit li la menm. Nou pe kit li la menm. Mon byen kontan, mon lager pour met sa Patrick la kot i ete ozordi, mon lager lebra kase. Ale Patrick! Ozordi mon pe selebre nou laviktwar. Sa ankor mon met sa lenz, sa nou bann granmoun lontan ti servi sa bann lenz. Sa ankor ozordi mon met sa lenz ozordi akoz mon pe swiv mon bann vye paran lontan. Laviktwar pour Patrick. Nou'n lager for 5 an. Vwala rezilta. Pli gran rasanbleman ti dan United Square kot plizyer artis ti pe sant bann sanson ki'n popiler, sirtou pandan kanpanny eleksyon, parmi lezot animasyon. Prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, ti ekspekte adres son bann siporter, me ler nou ti kit laba apre 6 er laswar, sa ladres pa ti ankor fer. Selebrasyon i ankor pe kontinyen, e vi ki demen i en konze piblik, probableman i pou ale ziska ase tar. E nou lekip ti osi pas dan bann distrik dan Nor Mahé, e dan ver 2 er apremidi, ti napa vreman bokou siporter United Seychelles dan semen, e i ti aparan ki tou ti pe fer semen pour al kot United Square. E ti napa okenn siporter parti LDS dan semen dan bann distrik dan Nor Mahé. Dan Beau Vallon, ver 2 er apremidi, ti annan en pti group siporter parti US pe selebre dan semen, zis lo kote semen kot i vann pwason. Bel Ombre ti annan zis detrwa transpor pe desann ver lavil. E an alan pour al Glacis, ti napa preski okenn selebrasyon dan semen, tou ti trankil. Letan nou lekip ti ariv Makabe, obor laboutik Balou, ti annan en group siporter US laba, e zot ti agree pour partaz zot lopinyon. Eleksyon, mon'n war li problenm. Mon'n fatige, 60 e kek lannen mon pe vote Sa premye la, zanmen mon'n war eleksyon, nou ti annan en soz. Nou ti annan en referans ek eleksyon, nou ti annan en keksoz. La, apre eleksyon la, la mon santi mwan mon oke. Byen satisfe ki mannyer eleksyon in deroule, akoz pep ki koze. Akoz dan eleksyon, pep ki met ou la, e pep ki deside si pou tir ou. Sa i normal partou dan okenn pei. Sa ki'n perdi, i bezwen aksepte, e sa ki'n gannyen, i enjoy normal. Se sa mon mesaz pour tou Seselwa, akoz nou tou nou Seselwa, annou anmiz byen, napa okenn lager, okenn nanryen. Annou anmiz byen pour nou pei. Sa i apel nou pei, i pour Seselwa, i pa pour en dimoun personnel. An kitan laba ti trankil menm, ziska ler lekip ti ariv Anse Etoile, kot nou ti vwar en pick-up ranpli avek siporter parti US pe selebre. Wi, nou pa pou zanmen les tonbe, akoz sanmenm sa nou parti. Nou pou sanmenm sa. Mwan, pour mwan, mesaz, annou anmiz anpe, pa bwar bokou, pa fer pridan, ou tann lanmor, annou fini, demen konze, poze pour nou al travay, sa i mon swa. Mwan osi parey, mon dir avek tou dimoun, tou lepep Seselwa, nou bann ser e frer, la nou pa gete, nou pa pou les tonbe, nou pou travay dir akoz nou met en prezidan ki la, ki konpran douler malere. Nou konnen pour dir Patrick avek Sébastien Pillay pou travay. Ale Sesel! Nou resi sa laviktwar, nou pou kontinyen la. Mon ser, ozordi mon dan lazwa ki pa pou kapab konpran, seri, akoz US se Patrick Herminie. Ale Patrick, nou fini pran nou pei, ke. Donk nou ekspekte pou pran. A, byensir, mon ser, akoz bann la pa'n travay. Nou'n pret zot rann nou. La nou dir ale Patrick, get dan nou welfare, nou osi nou a get dan son gete. Nou lekip ti kontinyen larout pour al Perseverance e tou ti trankil menm. Ti evidan ki lamazorite siporter parti US ti'n fini rasanble kot Maison du Peuple. In annan en kantite dimoun e transpor lo semen Praslin ozordi apremidi. Bann siporter sorti Grand Anse Praslin e Baie Sainte Anne ti'n rasanble ansanm pour selebre laviktwar eleksyon prezidansyel. Ver 2 zer apremidi, zot ti konmans avek en motorcade kot Airport Amitié, pas par Consolation ziska Côte d'Or, Baie Sainte Anne, e apre zot ti retourn kot zot ti konmanse pour zot kontinyen avek zot selebrasyon. E laba, manm elekte pour Grand Anse Praslin, Alvin Grandcourt, ti koz avek nou lekip e nou ti ganny reaksyon bann siporter United Seychelles. Santiman vreman ere. I en zoli zour, nou pe fete byen parey labitid, dan lape, linite. E dan lapar parti US e mwan menm e Onorab Churchill Gill, sa laviktwar i pa pour nou, sa laviktwar i pour tou zabitan Praslin e Sesel an zeneral. Sa laviktwar i redonn nou bann sitwayen en nouvo souf, i redonn zot zot dinyite, i redonn zot zot lavwa. E osi, i en promes pour en meyer demen. Mon santi mon fyer ozordi, mon ek en lakontantman total. Mon pli kontan akoz mon'n met de Wavel, mon'n met Wavel Woodcock Grand Anse Praslin deor, epi mon'n met Wavel Ramkalawan deor. Mon pe ozordi en lazwa pour nou lafanmir e tou lafanmir US. Sel opsyon pour Sesel, nouvo Sesel, US, nouvo Sesel. Apre ki nou'n ranport laviktwar, mon santi mon fyer, mon santi mon zwaye, mon vreman kontan. Pei in sanze, mon pa kapab eksplike, selman mon happy. Yes. Santi mon very happy, parey ou war la, parey mon ti dir ou oparavan, nou konfidan e nou'n fer li. So, mon vreman happy pour mon prezidan, e mon konnen pour dir i pou delivre tou sa ki in dir i pou fer, i pou delivre. Mon ti krwar mon pe mont dan lesyel. Akoz ti dir nou koumsa, nou pa pou war dan sa gro nyaz nwar. In ale, nou war kler prezan. I ti krwar i pou vin anbet nou ankor. Ladan menm i koup nou pansyon, esper 65 an pour li donn nou. E nou, nou dir li koumsa, pack and go! Nou donn li, sa donn li. Ozordi mon santiman en sitwayen fyer, kontan. Nou ti konnen nou pou fer li dan sa dezyenm round. Nou'n fer li. Patrick, ale Patrick, State House nou'n monte. Vreman kontan, nou proud ki nou'n fer li. E i byen ki nou'n fer li avek en mazorite ki nou kontan. Nou war nou'n fer li, nou pou kontinyen fer li ankor. E lo La Digue osi, in annan en motorcade ki bann siporter United Seychelles in organize konman selebrasyon laviktwar sa parti dan eleksyon prezidansyel. Anviron en douzenn transpor, plizyer bisiklet e osi en pe dimoun apye ti'n ralye depi dan konmansman 3h30 kot ansyen lopital Logan e konmans zot motorcade ver 3h30. Ebyen, sa en motorcade United Seychelles isi lo zil La Digue, kot zot in ranport eleksyon pour Zil Roz, e osi an zeneral, la United Seychelles in ranport eleksyon prezidansyel, e Dokter Patrick Herminie ki prezidan. Sa ki nou pe vwar deryer, son bann siporter isi lo sa zil ki pe fer en motorcade pour selebre laviktwar. Mersi pour reste avek nou. Nou kontinyen avek nou bilten. Prezidan elekte, Dokter Patrick Herminie, in ranport plis vot dan plis distrik dan dezyenm tour eleksyon prezidansyel ki son rival, Prezidan Wavel Ramkalawan. Diferans vot ant le de kandida in bokou plis dan dezyenm tour ki premye tour dan sa eleksyon ki son rezilta ti anonse ozordi granmaten kot biro Komisyon Eleksyon. Dokter Herminie in ranport 52.7% bann vot. Ler i ti anons rezilta dezyenm tour eleksyon prezidansyel sa Dimans granmaten, Chairman Komisyon Eleksyon, Wendy Didon, ti dir ki avek 34 389 vot, ki reprezant 52.7%, Dokter Patrick Herminie in vin sizyenm Prezidan Larepiblik. Sa i konpare avek son rival, Prezidan sortan Wavel Ramkalawan, ki'n ranport 30 823 vot, ouswa 47.3%. Diferans ant le de kandida i 3 566 vot. I now have the honor to declare Dr. Matthew Antonio Patrick Herminie as the President-elect of the Republic of Seychelles. Apre analiz lo performans sa de kandida dan sa 26 distrik dan pei, rezilta i montre ki dan 18 distrik, plis dimoun in vot pour Dokter Herminie ki Msye Ramkalawan. Sa i konpare avek eleksyon Lasanble Nasyonal ek premye tour eleksyon prezidansyel, kot US ti ranport 15 distrik, ki vedir trwa an mwens. Avek sa rezilta, Msye Herminie ti dir ki sa i en moman istorik. Kot nou ti sorti le 31 Zanvye 2021, en parti ki ti'n preski lo son zenou, ki nenport moman ti'n kapab disparet lo lasenn politik, ozordi, 5 an pli tar, in reisi vin o pouvwar ankor. Krwar sa i en gran achievement e pou ganny en plas dan nou listwar. Msye Ramkalawan lo son kote ti aksepte sa rezilta. Let me, first of all, as I've already done so, congratulate Dr. Herminie on his election as the sixth President of the Republic of Seychelles and, of course, your running mate, Honourable Sebastien Pillay, who will be there to work by your side. Rezilta sa eleksyon i montre ki Msye Ramkalawan i reste touzour popiler dan Sant e Nor Mahé, kot in ranport plis vot Anse Etoile, Beau Vallon, Bel Ombre, Glacis, Mont Buxton, Mont Fleuri ek Saint Louis. Sel distrik dan Les Mahé kot Msye Ramkalawan in ganny plis vot i Au Cap. Distrik ki annan pli gran lekar vot ant le de kandida i Ile Perseverance, kot Msye Herminie in ganny 734 vot an plis ki Msye Ramkalawan. Pli pti lekar vot ant le de kandida i Glacis, kot Msye Ramkalawan avek 1380 vot in bat Msye Herminie par 5 vot, kot Msye Herminie ti ganny 1375 vot. Dan sa dezyenm tour eleksyon prezidansyel, sa ki enteresan, se ki tou le de kandida ti ranport plis vot dan dezyenm tour ki premye tour. Dan premye tour, Msye Herminie ti ganny 30 736 vot, e sa ti ogmante par 3653 vot pour ariv 34 389 vot dan dezyenm tour, ki'n fer li ranport sa eleksyon avek 52,7 poursan. Msye Ramkalawan in osi ganny plis vot dan dezyenm tour. Premye tour, i ti ganny 29 230 vot, e dezyenm tour, sa ti ogmante par 1593 vot pour ariv 30 823 vot. Dan sa dezyenm tour eleksyon, parmi sa 77 045 voter ki'n anrezistre, lakantite voter ki ti partisipe ti plis ki dan premye tour, avek 66 819 ki ti vote, ki reprezant 86,51 poursan, konpare avek 84,12 poursan dan premye tour. En lot statistik ki montre ki dan dezyenm tour eleksyon, mwens dimoun ti gat zot vot ki dan premye tour. Ti annan 1600 vot gate dan dezyenm tour e dan premye tour, ti annan 1870 vot ki pa ti ganny aksepte. Okour seremoni lanons rezilta eleksyon, Komisyon Eleksyon ti osi anons dat pour prosen eleksyon zeneral ki pou le 19, 20 ek 21 Septanm 2030. Prezidan sortan, Wavel Ramkalawan, pou rankontre Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie, State House demen pour konmans koz lo bann laranzman tranzisyon. Prezidan Ramkalawan ti fer sa lanons granmaten ozordi kot Komisyon Eleksyon, zis apre ki rezilta eleksyon ti'n anonse, la kot i ti osi anonse ki demen pou en zour konze piblik. Mon'n fini koz avek Dokter Herminie, e mon pou deklar Lendi konman en konze piblik, e 10 er bomaten, Lendi, Dokter Herminie avek mwan nou pou zwenn pour en tetatet pour nou koz lo sa tranzisyon, ki mannyer i pou pase, e anmenmtan osi nou ava koz lo lafason ki, ki dat ki nou ava call premye meeting Lasanble Nasyonal, e apre sa osi pour ou prop linogirasyon, tou bann laranzman ki Leta i bezwen fer, e anplis ki sa lo bann lezot size. Avoka Frank Ali, en ansyen Attorney Zeneral, i eksplike ki lalwa i dir konsernan sa peryod tranzisyon depi ki nouvo prezidan i ganny elekte ziska ki manda prezidan aktyel i fini. Msye Ali ti pe koz dan en emisyon an direk lo SBC 1 granmaten ozordi, an atandan rezilta eleksyon. I pou kapab kontinyen o pouvwar ziska ki son manda i fini. I ti swear in le 26 Oktob, setadir i pou termin son manda le 25 Oktob. E prezidan ganyan, or president-elect, li pou swear in son zour apre. Ki lalwa in dir, se ki si en prezidan ki dan lofis i ganny elekte, li i kapab swear in the day after. Me si en nouvo prezidan, li pou swear in ler manda sa enn aktyel i fini. Konstitisyon i kler lo la. Me akoz, se ki la Konstitisyon i dir ou konman en prezidan i ganny elekte pour 5 an. E zisteman, dan sa peryod tranzisyon, kwa ki sa prezidan ki la aktyelman i kapab fer e kwa ki i pa kapab fer? I kapab fer nenport kwa, i annan son lezitimite. Konstitisyon pa anpes li fer bokou keksoz. I pa en vis prezidan li ki pe azir konman prezidan. I en prezidan. Si demen Prezidan Ramkalawan, let's say, ofisyelman i dir in perdi eleksyon, e i deside pran en avyon al wherever, oubyen dir mon malad, oubyen mon dan lenposibilite pour mwan diriz pei, vis prezidan ki pou diriz pei. E si vis prezidan i diriz pei, la vis prezidan i kapab annan serten bann keksoz ki i pa pou kapab fer. Me selman li Prezidan Larepiblik i pou kapab. Me selman sa, i pou bezwen egzers son fonksyon dan en fason rezonnab pour li kontinyen kit pei pour marse, e pa pran bann aksyon ki i pou undermine son lekor, pei son lekor, e pou met li o risk oubyen met pei o risk. I annan plizyer mesaz felisitasyon pour Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie e pour United Seychelles, ki dezormen parti mazoriter dan Lasanble Nasyonal. I annan remersiman osi pour Prezidan sortan, Wavel Ramkalawan, e bann manm Lasanble Nasyonal pour zot langazman pandan sa dernyen 5 an. Dan son mesaz felisitasyon, Seychelles United Movement, SUM, i dir ki Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie in ganny manda ki lepep Seselwa in donn li, e sa i vin avek sa responsabilite pour reste o servis sak Seselwa, kwa ki zot lorizin, ki parti zot siporte e zot krwayans. Pour son bann koleg sitwayen, i dir zot inifye pour en menm bi, en Sesel pli bon, pli for e pli prospere. I azoute ki lalit pour lazistis, egalite, loportinite e progre nasyonal pou kontinyen. Lo son kote, Lalyans Nouvo Sesel i dir ki sa viktwar i en sapit enportan dan traze demokratik pei ki reflekte volonte pep Seselwa e zot konfyans ki Msye Herminie i kapab dirize. I azoute ki i reste angaze pour travay dan en fason konstriktiv avek tou partner nasyonal dan lespri patriyotizm ek kooperasyon pour fer avanse lentere kolektiv pep Seselwa e asir kontinyasyon progre ek stabilite. Lasosyasyon pour Drwa Lenformasyon ek Lademokrasi, ARID, li i felisit Prezidan elekte Dokter Patrick Herminie e Prezidan sortan Wavel Ramkalawan pour zot partisipasyon dan lape dan sa prosesis eleksyon e egalman pep Seselwa ki'n fer parey. E Komisyon Eleksyon pour organiz sa prosesis dan en fason byen e efektiv. ARID i demann Prezidan elekte Dokter Herminie pour reste o servis pei avek pli o lentegrite, loner e pour promouvwar linite nasyonal. E dan son mesaz, Larsevek Port Victoria, Alain Arel, lo non dyosez e son prop non, i felisit Dokter Herminie osi byen ki parti United Seychelles, ki dezormen parti mazoriter dan Lasanble Nasyonal. I dir sa viktwar i mark en nouvo letap dan listwar politik pei. Mesaz i azoute ki Prezidan elekte in ganny en manda for, me osi avek gran responsabilite pour promouvwar bann byen komen, linite nasyonal, lazistis e koezyon sosyal e fraternite parmi pep Seselwa. In remersye Prezidan sortan Wavel Ramkalawan e bann manm Lasanble Nasyonal LDS pour zot langazman o servis lanasyon, notaman pandan sa 5 dernyen lannen, e osi pour bann voter ki'n onor lademokrasi. Mesaz felisitasyon in osi sorti aletranze kot Premye Minis Lenn, Narendra Modi. Sa Premye Minis in dir ki lanmer Losean Endyen i en leritaz partaze ki konekte pep le de pei e siport zot laspirasyon e bezwen. In eksprim konfyans ki sa relasyon ant Lenn e Sesel pou aprofondi e al pli devan pandan manda Dokter Herminie. Vi ki demen in ganny deklare konze piblik, Minister Ledikasyon i enform bann kandida ki legzanmen IGCSE Matematik e IGCSE Chemistry pou deroul parey in ganny progranmen. Sa i aplik pour tou bann kandida ki anrezistre dan bann lekol, osi byen ki bann kandida prive. Legzanmen zeneral Angle, ki en legzanmen lokal, in ganny bouze pour Merkredi le 15 Oktob, 8h30 bomaten. Bann etidyan i ganny ankouraze pour kontakte zot lekol respektif si zot annan okenn lezot kestyon. Tou bann legzanmen enternasyonal ki'n ganny progranmen pou deroul parey. Vwala, se avek sa nouvel lo Gaza ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.